Мыдей дыкъыздекӏуэлӏар мы ди си щӏыбагъым дэтыр Хуэдз псыхъуэра. Хуэдз псыхъуэм мис моуэ делъэбакъуэхыу щытмэ, абы дыкъыщхьэщытура. Мы щӏыпӏэ дыздэщытыр Къэзэуэтыкъуэщ зэреджэ. Илъэсищэрэ щэныкъуэ хъуа а цӏэр абы къызэрилэжьрэ. Къыщӏилэжьари ди лъэпкъэгъухэм, мис шынэхъыжьым зэрыжиӏауэ, я гъащӏэр, я псэр щхьэузыхь лъэпкъым щхьа, хэкум щхьа, щхьэхуитыныгъэм щхьа. зэращӏауэ щыта ӏуэхур мыдей къыдэна ди лъэпкъэгъухэм ящымыгъупщу а цӏэр ауэдэу къытенауэ къекӏуэкӏыура. ӏуэхур щекӏуэкӏар минрэ щийрэ хыщӏрэ и гъэра, мис нобэ хуэдэ махуэу лъыгъажэшхуэкӏэ иухауэ щыта. Абы ипэ къихуэу мазэ бжыгъэкӏэ зэпэщӏэтыныгъэ къекӏуэкӏа япэщӏыкӏэ къуажэ тхьэмадэхэр ди цӏыхум хахыныр къыпаубыду, мо империем къигъэув унафэщӏхэр хуамыду, абы ипэкӏэ щӏы щхьэкӏэ къеныкъуэкъуу, нэгъуэщӏ лъэпощхьэпо цӏыкӏухэри къагупсысурэ къекӏуэкӏыурэ иужьым мы кӏахэ лъэныкъуэмкӏэ ӏэщэр къаӏэщӏахын щӏадза адыгэ къинэжам лъапсэрыхым иужь. Къэбэрдейхэм, мис мыдей къыдэна къэбэрдей жылагъуэ зыхыблым, Къундэтейр, Дохъушыкъуейр, Къубатхьэблэр, Ирыгухьэблэр, иджыри зыбжанэ. Абыхэм ӏэщэр тыныр уэркъ напэм къызэремызэгъыр яукъуэдийщ абыжми, къэрал хэкур зыӏэрызыгъэхьам пэщӏэувауэ. Абы ипкъ иткӏэ тхьэ щызыхуаӏуэщ абыжми, мис мы Хуэдз къуажэ, Хуэдз къэбэрдей къуажэхэм я псалъэ зэремыпцӏыжынымкӏэ тхьэ зыхуаӏуа нэужь увщ абыжми. Тхьэмахуэ бжыгъэкӏэ къеныкъуэкъуа, къытрагъэчыныхьа, къыхагъэзыхьа, ауэ дзэшхуэ кърашэлӏэху къракуфтэкъыми, мо Джэдуунэ иджысту Лабинск жыхуаӏэм дэс урыс ӏэтащхьэм зрилъэфыхьа. Нобэрей къэбжыкӏэкӏэ накъыгъэм и еянэ, мис нобэ дыщызэхуэса махуэм техуэу. Пасэм къызэрабжу щытамкӏэ мэлыжьыхьым и тӏощӏрэ еханэм хуэзу урысыдзэ кърашэлӏа батальонитӏ, зы батальоным хуэгъэфэщауэ зы цӏыху щих мынэхъ мащӏэу, абы нэмыщӏ эскадрон, абы нэмыщӏ топыдзэ жэу кърашалӏэри, мы иджысту дыздэщытыр зыхуэзэр Дохъушыкъуей, Дохъушыкъуейр щыса мыдэ. Мис мы ди Къэбэрдей тӏуащӏэм нобэ Дохъушыкъуей исым я къуажэгъу дыдэу, ауэдэу я зы ӏыхьуращ ахэри. Абы щыщу лъапситӏ, зыр Думэныщхьэ дэфтэрхэм фӏы дыдэу хощыж, мыдрейр хэтхэ я пщӏантӏэми хэщыжкъым. А пщӏантӏитӏым зыкъаухъуреихьщ, выгухэр кърагъэувэкӏщ, щӏытӏ хуэдэу къащӏ ди ди цӏыхум Бабыгу Талъостэн я пашуи, увхьэщ абыжми, нэху щау, дзэр кърашэлӏау, лъэныкъуитӏкӏэ къаухъуреихьау, я щӏыбагъыр мис мы псыхъуэм хуэгъэзау зауэ гуащӏэр яубла. Топыдзэкӏэ къыщӏадзэщ абыжми, топкӏэ фӏу сабий, лӏыжь, фызыжь куэду яхэта, быдзышэ ефэ сабий нэгъунэ илъэс илъэситӏ фӏэкӏа зимыныбжь ари мащӏэу яхэта. Сытми топкӏэ къыхэуа нэужь фӏыуэ лъэсыдзэ къраутӏыпщ абыжми, лъэсыдзэр къебгъэрыкӏуэри, къэнэжа уӏэгъэ хъуахэм мыжурэпэкӏэ зытраупщӏэтэжа сабий цӏынэхэри хэту. Иджы мис ауэдэу а махуэр лъыгъажэ гуӏэгъуэкӏэ иуха ди ди лъэпкъэгъухэми уэрэд зэхалъхьа абы теухуауэ. Ди гъунэгъу лъэпкъхэм деи нэсыжа. Адыгэбзэкӏэ уэрэд Хуэдз Хуэдздэсым и уэрэд жыхуиӏэр адыгэбзэкӏэ ди жагъуэ зэрыхъунщи хъумауэ къэнаӏым. Минрэ щибгъурэ щэщӏрэ хы гъэм урысыбзэкӏэ къэбэрдей фольклор, къэбэрдей ӏуэрыӏуатэ жэу къыдагъэкӏыжам абы урысыбзэкӏэ зэдзэкӏауэ къытехуауэ щыта. Нэмыцэ зауэм щӏидзэщ абыжми, ар урысыбзэкӏэ зрадзэкӏыжауэ, абы и оригинал адыгэбзэкӏэ зытращӏыкӏыжахэр, ахэр зэшэзэпӏу здэкӏуар ямыщӏу бзэхауэ, нобэ къыздэсым тщӏэкъым здэщыӏэр. Аращи, а уэрэдыр урысыбзэкӏэ тхауэ фӏэкӏа диӏэжкъым. Абыи къыхощ хъыджэбзыщӏэ нэгъунэ зэрыхэкӏуэдар, гуӏэгъуищэ а ӏуэхум зэрыхэкӏар. Нобэ псэухэм дежкӏэ а ӏуэхугъуэр сэ къызэрызгурыӏуэр, дауэдиз гугъуехь гъащӏэм дыпэримыгъэуву щытми, ди адэжьхэм къэмылэнджэжу пэлъэщынкӏэ ӏэмал зимыӏэ бийм къарум пэщӏэувами, зэрыпэщӏэтыфу щыта щапхъэу дагъэлъэгъуа. Ауэдэ лӏыгъэ, ауэдэ хэхуагъэ къэзыгъэлъэгъуа лъэпкъым урищӏэблэу, абы гуащӏэ гуэр къуиту сэ къысщохъу мы нобэ дызыхэт дигу иримыхьу, дыкъэзыгъэдзыхэнкӏэ тӏэкӏу дызытешыныхьа мыхъумыщӏагъэ гъащӏэм къыщыхъухэм и пащхьэ зыщыдмыгъэшу гъуэгу занщӏэкӏэ ди гъащӏэр тедунэтӏэн хуэдэу къару къыдитыну. Аращи, зыщыдгъэгъупщэнкъым. Тщымыгъупщэмэ, щӏэж диӏэура, щӏэж зиӏэр ар цӏыхущи. Цӏыхуу дызэхэтмэ, дылъэпкъын, дылъэпкъмэ, ди щӏэиныжьыр тхъумащи, ди щхьэ дыхуэпэжыжура, Тхьэм жиӏэ. Фи махуэ фӏыуэ адыгэ лъэпкъыр нобэ мис мы щӏыпӏэм зэхуэза Хуэдз дей. Сэ Кургъуокъуей къуажэ сщыщ. Урысыбзэкӏэ Успенский районым хэт Беслъэней къуажэ. Мейкъуапэ сыдэс илъэс бжагъэкӏэ, ауэ мыбы хуэдэ зауэ зэрекӏуэкӏа сцӏыхуакъыми, нобэ къэсцӏыхуаи, тӏэкӏу сагъэукӏыта абы щхьэкӏэ, пэж жыпӏэмэ. Хуэдэ, ну, ди тарихъым хуэдэ момент хэтахэр тцӏыхун хуей, ди лъэпкъыр тӏэкӏу нэхъ дгъэбэгъуэным щхьэкӏэ цӏыхухэм ядгъэцӏыхун хуей. Сэ, сэ си цӏэр Мурат, Къардэнэ сащыщ. Тыркум сыкъикӏа, си хэкум къэзгъэзэжауэ мыбдежым сыпсэу. Мыбдежым зауэ блэкӏа зэхэсхаси, абы техуауэ ди жагъуэ хъуа а зэманым къэхъуар. Алыхьым жиӏэм ди адыгэ лъэпкъыр зэгъусэу дыпсэу, мыпхуэдэу ӏей ӏуэхухэр дыхумейуэ, дыхуейуэ дыпсэуну дыхуейщ. Сэ Къуэщӏысокъуэхэ сащыщщ, си цӏэр Мартин, Абзуан хьэблэкӏэ сыкъикӏа. Нобэ Къэзэуатыкъуэ деж дыкъекӏуэлӏауэрэ мы зауэжьым ди адэжьхэм я пщӏэ, я нэмыс яхъумэжу, я хабзэр зэраӏыгъыжыным тетуэ, яужь итуэ я псэр ята. Аращи, дэ дэнэ щыӏэ зы адыгэм икӏи тщымыгъупщу мы ӏуэхур, мыпхуэдэ ӏуэхугъуэ куэд ди лъэпкъым ишэчащи, ахэр тщымыгъупщу, ахэр ди гум илъуэ, абы ягу илъар, абы я мураду щытахэм къызэрыпытщэн, ахэр дигу зэридгъэлъын, гушхуауэ, ди щхьэр ӏэтауэ, зы дыхъужауэ, зы лӏы бынуэ ди хэкум псори дыкъыщызэхуэсыжауэ ар тлъагъуну, абы хуэпэбгъэнуэ лъэпкъыр дыщытын хуейуэ. Аращ ахэм я мурадари, ар зыгъэпэжыфын лъэпкъ Тхьэм псори дищӏхэ. Жэмыхъуэхэ сащыщ, си цӏэр Заурщ, Налщыч сыкъыздикӏар. Зы хэку, зы лъэпкъ, зы хабзэ. Дымхэ сащыщ, си цӏэр Аслъэнджэрий, Кушмэзыкъуей сыкъикӏауэра мы щӏыпӏэм и хъыбарыр зэхэсхри, дауикӏ, ӏуэху псори езгъэкӏуэтэкӏри, япэ изгъэщри сыкъэкӏуа. Тхьэм я псэ щӏата ӏуэхур псыхэкӏуадэ мыхъуу, атӏэ лъэпкъымкӏэ щхьэпэн Тхьэм ищӏ. Ар зэхэзыщӏыкӏын лъэпкъ Тхьэм дэри дищӏ. Адыгэм сытым дей гулъытэ хуищӏу щыта лӏыгъэ зезыхьэм, ар ӏуэрыӏуатэм, уэрэдыжьым, хъыбарыжьхэм къыхэщу щытащи, Ди нобэм къэсау, нобэми къызэрысар апхуэдэ зы лӏэужьыгъуэщ. Аращи, нобэми дыхуэарэзыщ. Тхьэм дигъэбагъуэ дяпэкӏэ апхуэдэ псэ, псэ гузэвэгъуэ Тхьэм зэи дыхимыгъаплъэкӏэ, Тхьэм дызэригъэузэщӏ.